Urupfu ngo ntirubikwa kabiri niko abarundi bayamaze bavuga. Evgeny Prighozin, umukuru wa Wagner Group canke se PMC, umutwe wigenga witwara gisirikare w'Uburusiya, yarayapfiriye mu mpanuka y'indege ku wa gatatu igenekerezo rya 2023 Myandagaro uyu mwaka. Hari vyinshi vyagiye bivugwa vyongera vyandikwa ku vyerekeye Prighozin, aho ngo yoba yagambaniwe bishoboka n'umukuru w'igihugu cy'Uburusiya Vladimir Putin kubera imyiyerekano bisa no kwigumura yakoze ku igenekerezo rya 2023 na 2024 ruhenshi uyu mwaka. Ndetse ngo Putin yoba yaranasavye yuko Prighozin yegura mu mabanga yo kurongora Wagner, ariko wewe aza kuvyanka. Twagiye tugutoreza amakuru atandukanye ku vyerekeye runo rupfu rwiwe, aho uza gusobanukirwa umenye ukuri ya runo rupfu nuko vyagenze. Subscribe kuri channel ya YouTube yacu nimba utarabikora kugira ngo amakuru atandukanye uze urayaronkera kugiye. Isaha imwe y'ijoro ahi Bujumbura, isaha 3 z'ijoro mu Burusiya ni isaha 11 ku masaha mpuzamakungu ya GMT, niho umushikiranganje w'Uburusiya ajejwe ubutabazi yatangaza ko habaye impanuka yahitanye abari mu ndege bose. Iyi ndege yo mu bwoko bwa Embraer Legacy 600 aircraft yari sanzwe ivuye i Moscow yerekeza i St Petersburg ubwo yakora impanuka. Iyi ndege vyemeje ko yari indege bwite ya Evgeny Prighozin, aho yari kumwe n'abandi 9, muri bo 3 bakaba bari bajejwe ivyerekeye ino ndege, harimwo n'abapilote. Ikigo kijejwe ivy'indege mu Burusiya, Federal Russian Air Transport Agency canke se Rosavitsia, catangaje ko amatohoza yatanguye ku cateje iyi mpanuka. Itangazo ryasohowe na kino kigo rigira riti amatohoza yatanguye ku cateje impanuka y'indege ya Embraer yabaye mu gace ka Tver. Hagenduwe mu bari muri iyi ndege harimwo uwitwa akongera kanatazigwa Evgeny Prighozin. Ubu nibwo butumwa bwasizwe hanze n'ikigo ca Rosavitsia kijejwe ibijanye n'ubwikorezi mu kirere mu gihugu c'Uburusiya canke se muri Federation y'Uburusiya. Iyi ndege yari ivuye i Moscow yasanzariye hafi y'ikigwati ca Kuzenkino mu gace ka Tver ku birometero hafi 100 mu buraruko bwa Moscow igana i St Petersburg. Ibi ubwabo vyerekana ko atakabuza uyu yavugwa ko yitwa Prighozin ari we wanyawe, ndetse uretse ko ayo majambo yatangajwe nta kindi ubutegetsi bwa Moscow burigera butangaza. RT, ikinyamakuru cyo mu Burusiya, cemeza ko Prighozin nk'uko Rosavitsia yabitangaje yari kumwe n'abandi bakomando mu butegetsi bwo hejuru bwa Wagner, harimo Dmitry Utukin wahoze mu ngabo zidasanzwe z'Uburusiya canke se Russian Special Force, akaba ari nawe yafatikanije na Prighozin mu ishingwa ry'umutwe wa Wagner hari mu mwaka wa 2014, aho nawe yari asanzwe ari no muri ino ndege. Hakaba harimo kandi Valery Chekalov yafatwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'icegera ca Prighozin. Hakaba kandi harimo Sergei Propustin, Evgeny Makaryan, Alexander Chotmin, Nikolai Metusev. Aha aba bose rero bakaba bari basajejwe canke se barongoye ingabo za Wagner, aho uno mutwe wa Wagner wihaye guha ikuzo n'icubahiro igihugu c'Uburusiya. Ubu rero haribaswa ikigiye gukurikira nyuma yuko indongozi zose zo ku rwego rwo hejuru za Wagner ziba zapfiriye muri ino ndege. Iki kinyamakuru nyene ca RT kibandanya cerekana ko hakiri ukwibaza n'amadidane koko ko iyi ndege ariyo yoba bwite ya Prighozin yoba yagize impanuka. Aha agashingurwa ku bimenyetso bikurikira. Rosavitsia yemeje ko uwitwa Prighozin ari we yari mu ndege, gusa ubu butumwa ntibwasize ahagaragara ko yoba ari umuyobozi wa Wagner Group koko ko ari we yoba yapfuye mw'iri joro ryaraye rikeye. Uburusiya bwatangaje ko bwashoboye kubona imibiri 8 hafi yaho iyi ndege yagiriye impanuka, gusa kubera ariyo yari yononekaye cyane yabashijwe kubona
ntibashobotse kwemeza amazina y'abari basanzwe bari muri iyi ndege. Indege ya jet privé ya Prighozin RA ubusa 295 vyemezwa koko ariyo bwite ya Yevgeny Prighozin kandi yagize impanuka, ariko hashingiwe ku buryo ngenzura ndege bwa flight tracking seat flight radar 24 urubuga rwerekana ko iyindi ndege nayo ya Prighozin ifise imparati RA ubusa 2878 yagurutse i Moscow igana i St Petersburg, ariko iza kugaruka mu nyuma yuko iyi ya mbere nayo yari yagize impanuka, nubwo bitaremezwa n'inzego za leta muri kino gihugu yuko ino ndege yagarutse, ariko runo rubuga rwogo rukaba rubitangaza. BBC y'Abongereza nayo yanditse ko hashingiwe ku vyatangajwe na chaîne Telegram isa niyegereye cyane umutwe wa Wagner koko uyu Prighozin Yevgeny ariwe yapfuye mu mpanuka. Prighozin yatangaje ko indege ya Embraer bivugwa ko yarimo Prighozin yarashwe n'ubuhinga bwo kwivuna ibitero vyo mu kirere mu gace ka Tver mu buraruko bwa Moscow. Prighozin Channel Telegram yavuze ko ababa mu gace ka Tver bumvise inshuro zibiri zose imbere yuko indege yikubita hasi mu mpanuka. Hashingiwe aha hari benshi bagiye kure babona ko iraswa ry'indege rishingiye ku bugambanyi Perezida Vladimir Putin yagiriye Prighozin, aho yerekana ko yari yarasezeranye kwihora kubera ibitero uyu Prighozin yakoze ku igenekerezo rya 23 na 24 ruheshi uyu mwaka. Gusa ibi vyashizwe imbere na Wagner mu ciswe urugendo rw'akababaro mu kwiyamiriza ubutegetsi na cane ingabo z'Uburusiya ku bitero bariko bakoregwa mu buseruko bwa Ukraine. Uku gutumvikana kwa Wagner n'ubutegetsi bwa Moscow bwari bwashizemwo uruhara na Byelorusi, aho uyu mutegetsi arongoye igihugu ca Byelorusi Alexander Lukashenko yari yasavye ingabo za Wagner kwimukira iwe mu gihugu ca Byelorusi, ndetse hari haheze imisi hibazwa nimba hashoboka ibitero hagati ya Pologne na Lithuania hamwe n'igihugu ca Byelorusi, hashingiwe ko imitwe ya Wagner yari sanzwe iriko irakoresha imyimenyerezo ya gisirikare muri kariya gace ka Byelorusi. Perezida Putin ku igenekerezo ya 24 ruheshi yari yarasezeraniye ko uwo ari we wese ashira imbere imigumuko atakabuza ategerezwa guhana. Tugarutse ku majambo yavuze Perezida Vladimir Putin, yagize ati abantu bose bari nyuma y'umugambi wo kugwanya ubutegetsi no gutembagaza bitega igihano kidasanzwe abasirikare bacu ndetse n'abandi bakorana bahejeje kuronka amabwirizwa y'ivyo bagiye gukora. Ntidushobora kwemera namba abarondera inyungu zabo n'abahemukira igihugu. Putin mw'iryo jambo yari yise Prighozin umuhemutsi canke se umuhemu, yongera ko ivyo ariko arakora bisa no gucumita inkota mu mugongo umuvyeyi. Guhagarika urugendo rwa Prighozin nyuma yo gufata ibisagara nka Rostov-on-Don vyafashwe nko kumvikana hagati y'ubutegetsi bwa Wagner na Moscow, ndetse nyuma y'imisi mike yakurikiye ukutaboneka kwa Prighozin vyakurikiranye ukwidegemvya gusesuye kwagiye gukorwa na Prighozin ahatandukanye, haba muri Byelorusi ndetse no mu Burusiya nyene. Prighozin ndetse yaraherutse kwemeza ko agiye gutuma Uburusiya buba igihugu c'igihangange nyuma yo kwimurira ibirindiro vyiwe bikuru ku mugabane wa Afrika. Video iherutse gutangazwa ishigwa hanze aho yafatiwe, nubwo hasanzwe hatazwi n'igihe yafashwe gisanzwe kitazwi, yerekanye Prighozin ari mu gice gitoyi cyane, aho benshi bakunze kwita nko yuko ari savane, usanga ubwatsi atari bunini, ahagaze afise ikigwanisho mu ntoke yemeza ko agiye gufasha Afrika kwigenga no gutuma Uburusiya buba igihangange ku migabane yose.
Evgeny Prighozin kandi yaburira abagwanyi ba Al-Qaeda na Islamic State n'abandi ko bohagabira kuko Wagner yamaze kugera muri Afrika. Wagner yarirongowe na Prighozin yagiye ikora akazi kose mu rugamba mu buseruko bw'Uburusiya, aho yafashe ibisagara nka Soledar, Bakhmut mu ntambara idasanzwe yagiye igwana, aho ndetse kuri ubu Wagner itari isanzwe iri muri bino bice gusa, kuko mu 2016 yageze muri Syria. Kuri ubu uno mutwe ubarizwa ku mugabane wa Afrika, na cyane cyane yuko igwana mu ntambara muri Mali, Burkina Faso, ariko kandi ikaba yaravuzwe mu bihugu vya RDC hamwe na Mozambique. Kuri ubu kandi bikaba byavugwa yuko n'umutwe ushobora kwegera muri Niger. Urupfu rwa Prighozin n'indongozi mu gisirikare nkuru haribazwa ati koko ninde ashobora kuzosubirira Prighozin canke se igihengeri Wagner Group yari maze kwerekana ninde azokizibira. RIA Novosti yerekanye video igaragaza indege imanuka ku butaka itagira ibaba, aho yemeje ko ari indege ya Embraer Jet yerekanywe igwa hasi, hibazwa ko irindi baba riri ahantu hatazwi, aho biboneka rero yuko ishobora kuba yarashweho ibisasu. Akandi gace muri video kerekana indege iriko yaka hasi. Indege ya Prighozin yari ifise imparati 227-95, ariko iyi yagize isanganya ikaba yari ifise imparati RA ubusa 2-795. Ibi bigatuma urupfu rwiwe ruba amayobera, aho ashobora kwibazwa ko koko iyi ndege yoba yagize impanuka atari yo ndege y'ukuri Prighozin yoba yararimo. Iyindi ndege yagize isanganya ngo niyo yatwaye Prighozin imuvana isente. Iyi ndege yagize isanganya, ubushakashatsi bwerekana na CNN bwerekana yuko ino ndege ariyo yamuvanye i Rostov-on-Don inyuma y'imigumuko yakoze muri ruheshi imutwara muri Belarusi. Iyi ndege ikaba ariyo yari yavuye ku cicaro gikuru ca Wagner muri St. Petersburg iza i Rostov-on-Don, hanyuma imuhagurutsa i Rostov-on-Don imwerekeza mu gihugu ca Belarusi. Ikaba yarakozwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika hashingiwe ku bukora indege bwa jet privé ERJ 145 Airlines. Joe Biden, umukuru w'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yaheruka kuvuga ko Prighozin nyuma yo kwigumura yarakwiye kumenya kwigengesera, kuko kazoza kiwe kasa n'akarinzwe cyane, kuko byari bigoye kurondera kutabaho adakurikiranwa. Umuyobozi wa CIA Bill Burns asanzwe arongoye iperereza rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Anthony Blinken baruka kwemeza ko Putin ari umwe mu bantu basubiza amaso inyuma ku bintu uwo ari wese yakoze bagakora akantu kuri bo ngo Prighozin yarakwiye kwigengesera cyane. Blinken, umunyamabanga mukuru wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, we yemeza ko iyaba Prighozin yari kugaba imbere hanyuma akerekeza imiryango yari yuguruye muri OTAN, aho buca mu kajyango gatoyi canke se mw'idirisha yakinguriwe n'igihugu c'Uburusiya. Podolyank Mikolailo Podolyank yanditse kuri Twitter canke se kuri X y'uwo akaba asanzwe afasha Volodymyr Zelensky ko kwikiza Prighozin ari uburyo bwiza bwo guca inzira mu matora agiye kuza. Ati murahora mugavye, kuko kutaba intahemuka imbere ya Putin biganisha ku kwicwa.
naho Kaja Kallas umushikiranganje wa mbere wa Estonia yewe yemeje ko Putin ariko arondera kwica uwo ari we wese adafise ivyiyumviro bisa nawe. Ibi akaba yabitangarije ubwo yagiraniye ikiganiro na CNN. Prighozin rero yari asanzwe afise imyaka 62, numwe mu bantu badasanzwe ndetse bari basanzwe begereye cyane umukuru w'igihugu cy'u Burusiya ari we Vladimir Putin. Bakaba baratanguye kumenyana kuva mu mwaka w'ibihumbi 2000, aho ndetse yabaye n'umutegetsi canke se n'umutetsi wa Putin, yamutegurira ifunguro afungura. Ariko mu mwaka w'ibihumbi 2014 akaba yarashinze umutwe wa Wagner group, ariko kuri ubu bikaba bisa naho byagiye birangira. Reka tubashimire ko mwanya natwe kuri Ivyacu TV, tubasabe mugire subscribe nimba mutarabikora kugira amakuru atandukanye muze murayaronkera kugiye. Mushobora kugira share, like, comment kuri no video yacu.